Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Rahajeng semeng alit-alit sinareng sami. Punapi gatra alit-alit ring rahinané mangkin? Dumugi alit-alit sareng keluarga makasami kenak rahayu nggih. Rahinané mangkin malajah malih sareng Ibu Guru Eri ring peplajahan basa Bali. Peplajahan basa Bali ring rahinané mangkin ngenénin indik téma kaping empat, inggih punika kulawarga utawi keluarga. Inggih alit-alit, sadurung nglantur, ngiring sareng-sareng magending dumun nggih. Gendingan Tresna Makejang utawi Sayang Semua. Sarengin nggih. Besik-besik tresna ngajak mémé, dua-dua tresna ngajak bapa, telu-telu tresna ngajak nyama, besik dua telu tresna jak makejang. Inggih alit-alit, gendingan punika nyeritayang indik tresna tekén kulawarga, nggih. Tresna tekén mémé, nika artinya sayang dengan ibu. Tresna tekén bapa, nika artinya sayang dengan ayah. Tresna ngajak nyama, itu artinya sayang terhadap saudara, ya. Saudara punika basa Baliné nyama. Nyama, wénten nyama ané kelihan, wénten masih nyama ané cenikan. Nyama luh ané kelihan ento madan embok. Nah, artinya saudara kita yang perempuan yang lebih tua dipanggil kakak perempuan, ya. Yén basa Baliné embok. Kalau saudara kita yang laki-laki yang lebih tua, itu biasanya kita sebut kakak. Nah, dalam bahasa Bali, nyama muani ané kelihan madan beli. Ya, saudara laki-laki yang lebih tua disebut dengan kakak laki-laki. Yén nyama ané cenikan, nah, itu artinya saudara yang lebih kecil. Kita panggil adik, basa Baliné adi. Nggih, nyama ané cenikan madan adi. Nggih, Ibu Guru jumunin malih nggih. Nyama nika wénten embok, nika nyama luh ané kelihan. Yén beli, nika nyama muani ané kelihan. Yéning adi, nika nyama ané cenikan, nggih. Nggih, alit-alit, sira sané madan rerama? Ya, siapa ya yang disebut sebagai orang tua kita? Nggih, patut. Rerama punika mémé lan bapa, nggih. Orang tua kita adalah ibu dan ayah, ya. Nah, dalam bahasa Bali juga ada ya, orang tua dari orang tua kita. Nah, anak-anak, orang tua kita punya orang tua ya. Nah, dadiné rerama luh i bapa. Nah, seandainya rerama luh i bapa, itu artinya orang tua perempuan ayah. Nah, ayah anak-anak kan punya orang tua perempuan. Nika madan dadong, nggih. Atau nenek ya, basa Bali nika dadong. Dadong punika rerama luh i bapa utawi i mémé, nggih. Orang tua perempuan dari orang tua kita dipanggil nenek. Dalam bahasa Baliné madan dadong. Kalau orang tua laki-laki dari orang tua kita. Nah, orang tua kita punya orang tua laki-laki ya. Kita panggil kakek. Nah, bahasa Baliné kakek, pekak. Nggih, alit-alit, mangkin coba buka buku LKS Basa Bali kaca 36. Nggih, nika wénten tema kaping empat, indik kulawarga utawi keluarga. Nggih. Nggih, Bali niki nggih. Mangkin pirengang Ibu Guru jagi ngwacén wacana sané mamurda kulawarga sané adung. Ya, sekarang anak-anak mendengarkan ya. Ibu Guru akan membaca cerita yang berjudul Kulawarga Sané Adung. Kulawarga sané adung nika artinya keluarga yang rukun, ya. Nggih, mangkin pirengang nggih. Dengarkan ya. Adan tiangé I Gedé Bagus. Umur tiangé 7 tiban. Asal tiangé uli Buléléng. Tiang ngoyong di Penatih. Tiang ngoyong ajak kulawargan tiangé. Bapan tiangé madan Pan Gedé. Mémén tiangé madan Mén Gedé. Tiang manyama ajak tetelu. Adin tiangé ané luh madan Ni Nyoman Meli. Adin tiangé paling cerik madan I Ketut Rudi. Tiang manyama pada adung lan saling tulungin. Yén suba adung manyama, makejang marasa bagia. Nah, anak-anak, jika Ibu Guru terjemahkan, nah, seperti ini ya. Adan tiangé I Gedé Bagus. Nika artinya nama saya I Gedé Bagus. Umur tiangé 7 tiban. Umur saya 7 tahun. Asal tiangé uli Buléléng. Saya berasal dari Buléléng. Tiang ngoyong di Penatih. Nah, alamat tempat tinggal saya di Penatih. Tiang ngoyong ajak kulawargan tiangé. Saya tinggal bersama keluarga saya. Bapan tiangé madan Pan Gedé. Ayah saya bernama Pak Gedé. Mémén tiangé madan Mén Gedé. Nah, ibu saya bernama Ibu Gedé. Tiang manyama ajak tetelu. Saya bersaudara bersama tiga orang, ya, bersaudara tiga, ya. Adin tiangé ané luh madan Ni Nyoman Meli. Ya, itu artinya adik saya yang perempuan bernama Ni Nyoman Meli. Adik saya yang paling kecil madan I Ketut Rudi. Nah, tiang manyama pada adung lan saling tulungin. Itu artinya saya bersaudara rukun ya, dan saling tolong-menolong. Yén suba adung manyama, makejang marasa bagia. Nah, kalau sudah rukun bersaudara, semuanya menjadi bahagia. Nah, mangkin alit-alit nyautin petakon betén ené. Ya, sekarang kita lanjutkan ya, menjawab pertanyaan di bawahnya. Kuda umurné I Gedé Bagus jani? Nggih, patut. 7 tiban. Tulis nggih. Ajaka kuda I Gedé Bagus manyama? Nggih, ajak tetelu. Nomor 3 mangkin, nomor 3 ya. Nyén adan bapané I Gedé Bagus? Siapa nama ayahnya I Gedé Bagus? Nggih, Pan Gedé. Tulis nggih, Pan Gedé. Nomor 4 mangkin, nyén adan adiné I Gedé Bagus ané luh? Ya, siapa nama adiknya I Gedé Bagus yang perempuan? Nggih, Ni Nyoman Meli. Mangkin nomor 5, kéngkén yén suba manyama pada adung? Ya, gimana ya kalau sudah bersaudara itu kita rukun? Nggih, makejang marasa bagia. Sampun alit-alit? Nggih, mangkin lanturan ke halaman 37. Isinin tanda silang aksara A, B, utawi C di arep pesaut ané beneh. Ya, isi tanda silang ya, untuk jawaban yang benar. I Gedé Bagus manyama pada adung lan saling, nggih, tulungin. Ya, I Gedé Bagus itu bersaudara rukun ya, dan saling tolong-menolong. Bahasa Balinya tulungin. Nomor 2, I Gedé Bagus ngoyong di, nah, di mana tempat tinggalnya sekarang? Nggih, penatih. Ya. Nomor telu, nyama luh ané kelihan madan, nah, saudara perempuan yang lebih besar atau yang lebih tua dipanggil embok. Silang A. Nomor pat, bapané i bapa lan i mémé madan, nah, orang tua yang laki-laki ya, ayahnya orang tua kita. Ayah dari ibu dan ayah kita ya. Nah, orang tua kita punya ayah. Kita panggil kakek ya, bahasa Baliné pekak. Nah, silang nomor pat, pekak. Bapané i bapa lan i mémé madan pekak. Nomor lima, iraga ajak nyama patut, nggih, adung. Nomor enem, ané madan rerama tuah i mémé lan bapa. Nggih, yang namanya orang tua adalah ibu dan ayah. Nomor pitu, nyama luh ané kelihan madan embok. Nomor 10, beli tuah nyama muani ané. Nah, beli itu kakak kita yang laki-laki ya. Nah, berarti jawabannya ané kelihan. Silang A. Nomor sia, pekak bokné suba putih. Bok ané suba putih kadanin uban. Nomor 10, méméné i bapa. Nah, orang tua perempuan dari ayah kita ya. Orang tua perempuan dari ayah kita itu disebut nenek. Bahasa Baliné dadong. Sampun? Nggih, mangkin lanturan ke kaca 38 atau 38. Nggih, niki nggih, isinin cecek-ceceké di kotak betén ené. Isilah titik-titik di kotak di bawah ini. Adan kulawarga antuk basa alusné. Nggih. Pekak. Nah, pekak nika wénten basa alusné nggih. Pekak nika basa alusné kakiang. Nomor dua, dadong. Nika basa alusné niang. Nomor telu, bapa. Nika basa alusné aji. Nomor pat, mémé. Nika basa alusné biang. Nomor lima, embok. Nah, embok nika basa alusné raka sané istri. Kakak perempuan. Nomor enem, beli. Basa alusné raka sané lanang. Nomor pitu, adi. Nah, basa alusné nika ari. Nggih, sampun alit-alit? Nggih. Mangkin sané beténan niki tegarang tulis jumunin nggih lengkara betén ené. Nah, anak-anak sekarang salin ya tulisan ini ya. Bakti tekén rerama. Manyama patut adung. Tiang ngelah pekak. Inggih alit-alit, amunika dumun pepelajahan basa Bali ring rahinané mangkin. Tunas Ibu Guru majeng ring alit-alit makasami, mangda setata éling ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tetep semangat nggih, tetep jaga kesehatan. Nggih, sané mangkin sineb Ibu Guru antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.